Гьанже УхӀудалда, мисалалъе, УхӀудалда аварагасде данде рахъана. Аварагас пуланалъун бугеб магӀарда нуж нахъасан хӀинкъи бугеб бакӀалда чӀа, хъаравуллъиги ккве, гьаб бакӀалдасаги рагъаруге абун тарал асхӀабзаби, аварагги асхӀабзабиги бергьаниланги ккун, рагъул гъазаваталаса щваралъун бугеб доб гъанима, бечелъи бакӀаризе абун гӀодор рещтӀана. Аварагасул амруги тана доз. ЦохӀо ГӀабдуллагь цо кӀиго чи хутӀана, дова хутӀаращина гӀодор рещтӀана. Дол нахъаса гӀодор рещтӀи сабаблъун аварагасда гӀемераб гӀакъуба бихьана, гӀемерал асхӀабзаби чӀвана, бо биххана, тушбаби нахъасан тӀаде кӀанцӀана. Аварагас дол асхӀабзаби асхӀаблъиялдаса рахъичӀо аварагасул амру таниги, щайгури доз бокьун, нахална, квешезе гьабичӀо доб. Уйнуккун гьабуна, гӀайибалдалъун гьабуна, такъсиралдалъун гьабуна. Дол чагӀиги цинги капурзабаз чӀвана дол, чӀваниги дозе шагьидлъиги щвана, аварагасул амру тарал ругониги. Нилъеца гьединаб бакӀалдаги, цинги устарасул амру тана, гьас бихьулищил гьав гьалаклъанил, гьасул расчёт кканил, тӀокӀа гьасе гьанже алхӀам цӀаланиго гьасе тӀокӀа нахъе бакӀичӀил абураб жо нилъеца абуге. Абизеги бегьуларо. Амма вегьула вагӀза-насихӀат лъикӀаб жо нилъеца досе гьабизе. Гьединго УхӀудалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, додин нахъбуссун тушманги вачӀун, авараг чӀвазе абун, дагьал чагӀи гуро бо биххараб мехалъ, аварагас аскӀоса дагьал чагӀи гуро хутӀичӀо. Авараг чӀвалев вукӀун, хуччузе речӀун, тӀаделъун авараг чӀвалев вукӀун, авараг цеве чӀун чӀварав вуго МусгӀаб бин ГӀумайр, Маккаялъул рес бугеб бищун цӀа абулелъун вугев аварагасул цевесев гӀолохъанчи, Мадинаялда Къуръанги малъун, динги тӀибитӀизабун тӀадвуссун вачӀаралъун вугев чи УхӀудалда аварагас цеве чӀун чӀвана гьеб бакӀалда. Гьеб бакӀалда цеве чӀун чӀвана. Гьанже жеги Жабир авараг цӀуналаго цеве чӀун хвалде гӀагарлъана. Цоги-цо асхӀабзабазе гӀемераб зарал ккана. Живго аварагасул цаби реккана, гамачӀ рецӀун, гьецӀо речӀун. Цинги бидал чвахтана авараг, аварагасул би цинги ракьалде тӀинкӀизе гьукъун Жабраиласгицин зодо босана гьеб. ГьедигӀан зобалазул агьлу аварагасда гурхӀараб хӀал ккана гьеб УхӀудалда. Гьеб мехалдаги асхӀабзабаз аварагасда бугеб хӀал захӀмалъун гьарана аварагасде, дуца гьал чагӀазе квешаб дугӀа щайил гьабулареб. Гьеб мехалдаги аварагас абуна: «Инна къавми ла ягӀламун». Гьаб дир къавмалда лъалеб гьечӀила Аллагь, Аллагь дуца гьал тӀаса гъоркье лъугьун тейила. Аварагасул адаб танани, гъозда бадибчӀвай бихьулелъул, баркадичӀвалъи бихьулелъул аварагас гьедин бихьичӀо букӀине, жиндир адаб тараллъун вугел рукӀананиги, мушрикунал данде рагъул къагӀида рагъалда жанив вукӀананиги, гьезие квеша дугӀа гьабичӀо, гьезда фаиннагьум ла ягӀламун, гьазда лъалеб гьечӀилаха, дун авараг вукӀинги лъалеб гьечӀила. Жоде лъикӀаб жо дица абулелъиги гьабулелъиги лъалеб гьечӀила, мун тӀаса лъугьун тила авараг, дун сабаблъун гьазда бадибчӀвай баркадичӀвалъи бихьизе бугейила. Гьедин нилъерги роцен гьабизе ккола нилъеца, цинги устарасулги, додинго муфтиясулги, додинго имамасулги, къадиясулги, додиналъун бугеб моменталъ кинаб нилъеца бачине кколеб, кин нилъеца гьаризе кколеб. Гъодин гьабулеб дозги, цинги дол устарзабиги гъозул ирсилал рукӀуна, дозги жодор адаб таращина муридасул цинги гьалаглъиги абун абуларо. Абуларелъи якъинаб лъалелъун бугеб жо буго. Мисалалъе, ХӀасан устарасул цинги гъо мехалъ абулеб жо букӀана оц бикъараб мехалъ, ресукъа чиясул рокъоса оц бикъараб мехалъ, жиндир оц бикъи сабаблъун дов чиясе баркат гьечӀолъи щвеялда хӀинкъун бикъун букӀин лъарабго Аллагьасда дов бикъарав чиясе назру гьабун тун буго. ЧӀобого тун буго. Гьанже заманалдасан вачӀун вуго гъо ХӀасан устарасухъе заман индал херлъидал тӀаса лъугьин гьаризе, дица дур оц бикъун букӀанил, дица дуе бецӀизе бугил гъов абун. Дир оцго букӀинчӀил, букӀинчӀеб оц кинил бикъулеб, гьеб жин оц бикъунго букӀинчӀил мекъи ккун вугил мун абун, жиндирго оц букӀинаса инкар гьабун жавго тун вуго. Гъо мехалъго тӀасаги лъун досе хӀалал гьабун тун букӀиналъ. Дов чи дуца бикъун букӀун буго абун неччазавичӀого. Гъодинго, рахӀимагьуллагь, МухӀаммад ГӀариф афанди, цинги хадув чи рачӀун, рухӀияв чи абун, ккун вачун Хунзахъе унеб мехалъ, цинги гьолокье щведал ахӀун буго гъоваса кумак, гьав чи нижеда вачине кӀола гьечӀил, лъутахъулев вугил, вачине кумакалъе чи витӀил абун. Цинги дораса яргъид гӀуцӀарал чагӀиги ритӀун вачун унелъул дос, цинги тумакӀалъун Хъундагъалъ нахъа бугеб рахъалъ гъосда цо кӀиго-лъабго тун ккун букӀун буго, гьавищил вилълъанхъуларищ, нилъеца вилълъанхъизавилагури гьав абун. Къоял гӀемер инелде, гьагъав гъосда тумакӀ тункаралъун вугев чи, цоги чи ккун вачунаго дов чи лъутун индал, жинцаго жиндаго тумакӀи речӀун чӀван ватун вуго. Гьанже гъо чи дуда тункаралъун вугев чи чӀван ватун вугил абун рохел бицине вачӀарасда МухӀаммад-ГӀарифас абун буго, щибго, цинги гьумерги тӀогьиллъун, ургъелги батун гӀодов къулун чӀанила расги жо абичӀого, гъо чиясе хвелалъул лъикӀав дугӀаги гьабунила гъос. Щай гъоб? Нагагь дов мехалъ аварагасе УхӀудалда зарал гьабурал мушрикуназегицин аварагас лъикӀаб дугӀа гьабидал, дун сабаблъун гьазда бадибчӀвай бихьизабуге, мун гьазда тӀаса лъугьайил абун, жиндие къварилъи гьабиялдалъун гъо чиясе баркат гьечӀолъи щванадай, дица квеша дугӀа гьабичӀониги, лъикӀаб дугӀа гьабичӀогодай дихъа хутӀана абун ургъел батун, дов аварагасда нахъвилълъиналъул, аварагасул тӀабигӀат жиндилъ гьечӀогодай хутӀана абун ургъел батун. Кисайила гъов вохулев жиндир тушман чӀванил абураб мехалъ, ургъаликьа кканила кӀудияб. Дов чиясе лъикӀаб дугӀа-алхӀамги гьабунила гъос.